Program sehari tu chukup meri nyadi kampung turan siti kabung ke Rumah Amas baka ke sehari tu. Program tu diatur pengerindu gagai enggau main ngingatka adat asal kitai bansa. Selamat Hari Gawai Dayak. Meri selamat gawai ngagai semua bala kitai serumah ke ngintu gawai baka sekali tu laban kami tu niti daun ngambi utai enggau semua ati begulai sejalai enggau pengedihi baka ke pagi tu. Taja hari ujan ditu ijau badu tapi enggau nya ngenang ke adat kitai punya laban kitai niti tali kitai Iban sigi endang tuhun menuhun kitai Iban sigi adat kitai bansa tu. Terima kasih. Kami ari Rumah Amas Sungai Bikang Julau meri selamat Hari Gawai Lunggu Gerai Nyamai. Okey jadi selamat gawai semua. Okey jadi nya meh pengerindu satu hari bulan enam 2025 baka ke sehari tu eh. Cukup manah, cukup ngerindu ke ati kitai bulih beserakup ukai nya main adik ya. Okey terima kasih ngagai pimpinan ke rumah kitai nya ke rumah Ambas. Jadi cukup manah jadi pengawa ke sehari tu. Jadi munyi ba aku pengawa tu iya enda sebarang kitai tu udah dadu ke megang jadi minta kitai tu kelak map ari atas dian jadi amat udah. Tang kita ka start tu nya sigi gaya iya. Sigi bro. Eh enda ngachau kita kali mat aku ka ngasuh tuan rumah. Tuan rumah kitai meri sepis peraga ati ngagai kitai rumah panjai. Guru iku bisi daun ngagai semua kitai serumah tu. Ku berasai gaga ati laban kitai serumah lalu serakup begulai sejalai enggau pangan diri baka ke pagi tu. Satu hari bulan tu. Terima kasih ngagai semua bala kitai. Okey, sebelum ke dikit, kita nak semayang dulu. Dulu. Ah, ya, ya, kita semayang dulu.